Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi di channel Tani 7 Di video kali ini saya akan berbagi tips Cara untuk membasmi rumput di parit bedengan Agar tidak merusak tanaman yang sudah ada tentunya Dan pemilihan herbisidanya pun harus tepat Dan bahan apa saja yang harus digunakan Silahkan simak video ini sampai dengan selesai Tapi alangkah baiknya Untuk teman-teman semua yang belum bergabung Silahkan subscribe dulu channel ini Agar mendapatkan notifikasi apabila ada video terbaru Baik teman-teman semua, di sini saya sudah menyiapkan satu ember air untuk satu tangki yang berisi kurang lebih sekitar 16 liter ya. Dan kita langsung saja ke bahan herbisidanya di sini saya menggunakan herbisida kontak seperti ini Gramuksan ya. Ini sangat tepat sekali untuk pemilihan membasmi rumput di parit bedengan agar tidak merusak pertumbuhan tanaman yang sudah ada dan tentunya saya juga akan mencampurkan bahan-bahan untuk memperkuat dari herbisida ini dan untuk takaran dari herbisida gramuxon ini dikasih secukupnya saja atau kurang lebih sekitar satu tutup botolnya saja sudah cukup ya ini kurang dari biasanya karena akan ditambahkan dengan bahan-bahan yang lainnya bahan tambahannya di sini saya yang pertama menambahkan cuka dapur seperti ini ya dan ini bertujuan untuk mempercepat pengeringan dari rumput agar cepat mati dan untuk takaran dari cuka ini dikasih kurang lebih sekitar 2 sendok makan untuk satu ember air sudah cukup ya bahan tambahan yang lainnya di sini saya sudah menyiapkan ragi tape yang sudah dihaluskan seperti ini ya dan bahan ini sangat efektif sekali untuk digabungkan dengan gramukson yang tadi dan untuk takaran dari ragi tape ini dikasih kurang lebih sekitar 2 sendok makan saja sudah cukup ya menggunakan campuran bahan-bahan ini ini tentunya untuk meminimalisir penggunaan herbisida. ke langkah berikutnya yaitu ke proses aplikasi teman-teman semua bisa menyemprotkannya secara menyeluruh ke semua bagian rumput yang ada di parit bedengan secara menyeluruh ya tentunya bahan-bahan ini bekerja secara kontak jadi tidak akan mengganggu tanaman yang sudah ada Setelah dua hari penyemprotan ini, rumput mulai mengering dan mati seperti ini ya. Dan bahkan rumput belum sekalipun mati menggunakan bahan-bahan campuran yang tadi. Baik teman-teman semua, sekian video dari saya untuk kali ini. Semoga video ini bisa bermanfaat. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.